Bismillah, Masya Allah. Naqul Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الأصل في السلام ليس عندما نقوم نتكلم صح؟ يعني في السنة الداخل يسلم على الجالس. Sebetulnya kata beliau, Assalamualaikum itu tidak harus diucapkan oleh orang yang berdiri ingin ceramah baru disunnahkan Assalamualaikum, bukan. Tapi seaslinya salam itu selayaknya diucapkan oleh orang yang di luar masuk ke dalam, itu yang dianjurkan untuk mengucapkan salam. وأما مجالس العلم قال الإمام النووي تختص إذا دخل أحد يكره أن يقول السلام عليكم حتى لا يقطعهم عن العلم والذكر. Kecuali kata beliau majelis ilmu, maka dikatakan oleh Imam Nawawi bahwa sesungguhnya dimakruhkan orang yang datang terlambat ke majelis ilmu untuk mengucapkan salam. Kenapa demikian? Agar majelis ilmu itu tidak terhambat, tidak terputus disebabkan untuk menjawab salam tersebut. الموضع الثاني يسلم الماشي على الجالس. شخص جالس شخص يمشي يمر السلام عليكم. Kemudian kata beliau dianjurkan bagi orang yang sedang berjalan melewati sekelompok orang yang sedang duduk untuk mengucapkan salam kepada yang sedang duduk tersebut. الموضع الثالث يسلم الراكب على الماشي. واحد عنده موتور بيب يمر السلام عليكم ليس بيب وعليكم البيب. إذا كان هكذا صح؟ Nah. Kemudian kata beliau yang ketiga dianjurkan bagi orang yang sedang naik kendaraan, baik itu naik mobil atau naik motor, maka dianjurkan yang sedang berada di kendaraan tersebut mengucapkan salam bagi orang yang sedang tidak berkendaraan. Bukan orang yang sedang berada di luar mengucapkan salam kepada Habib, Assalamualaikum Beb. Bukan begitu kata beliau. لا كلمة يعني بعضهم بدل أن يقول السلام عليكم بيب. إذا هو يقول هكذا نقول له وعليكم بيب. Oh, tayyib. Kata beliau, bukan berarti kita itu kalau mengucapkan salam itu dengan klakson. Orang Assalamualaikum tit, dijawab dengan waalaikumsalam dengan tit juga. وهل هذا يكفي؟ لا هذا ليس في السلام حتى إذا كان لا يسمعك السلام عليكم لابد. Oleh karena itu kata beliau, hal demikian berawaan dengan klakson itu tidak dianjurkan, tidak disunnahkan. Tapi yang disunnahkan adalah dengan ucapan Assalamualaikum dan jawaban Waalaikumsalam. ونلاحظ بعض العلماء أو guru يعاتب الناس مثلا إذا حضر مجلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الناس كسلان وعليكم السلام ورحمة الله bukan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. مع أنه ليس موضع مسنون فيه السلام. ليس موضع يسن فيه السلام. Kata beliau, seringkali kata beliau kita melihat para penceramah itu mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu kemudian jamaah menjawabnya dengan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka saat itu si pembicara mengulangi salamnya agar jawab dengan keras, Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebetulnya kata beliau itu bukan tempatnya sebetulnya. Sebetulnya bukan tempat yang disunahkan mengucapkan salam. وبداية حبيب شوقي خادم المجلس ما شاء الله أبونا أبو يا حج شربان كل الحاضرين حضرات حبيب عبيد الله ومن نعرف ومن لا نعرف أستاذ غفران صح من عرفان من طلاب دار المصطفى ما شاء الله أستاذ أسعد طلاب رباط الحبشي يعني سامحونا كلامنا عادي جدا يعني. Subhanallah. Kata beliau, sebelumnya saya ucapkan terima kasih banyak kepada Al-Habib Syauqi, begitu pula Abu Yahya Syarbani, Sahibul Majlis, Habib Obed, ustadz-ustadz yang lain, Ustadz As'ad, Ustadz siapa? Ustadz Irfan, kemudian Ustadz Arsyad dan lain sebagainya. Kata beliau, sebetulnya saya ini kalau berbicara, sebetulnya pembicaraan saya ini sangat-sangat sederhana, biasa-biasa aja. Insyaallah Sayyidi Al-Habib Umar afwan kalami laysa ulama Sayyidi Al-Qutub Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani Al-Banjari radhiyallahu anhu. Kata beliau, begitu pula saya mohon maaf guru Habib Umar, abah guru sekumpul, amun pandiran ulun ini biasa-biasa saja, kada istimewa, mohon maaf jasidin. Naam. ولو سألنا أنفسنا كلنا وكلكم حضرتم لأجل أن نحصل على ما يفيدنا في ديننا ويرفعنا عند الله سبحانه وتعالى.
Kata beliau, sebetulnya kita semuanya datang ke sini tidak ada tujuan lain kecuali ingin mendapatkan faidah, yang faidah itu kita amalkan sehingga kita akan semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. أولا نقول لصاحب البيت هنيئا لك هذا الخير. البيت الذي يذكر الله تعالى فيه يرى في السماء كما ترى النجوم من الأرض. نحن نرى مواضع في السماء ليس فيها شيء ونرى مواضع فيها نجوم. كذلك البيوت التي يذكر الله فيها الملائكة يرونها منيرة. Kata beliau, yang pertama saya sampaikan kepada Abu Yahya Syarbani yang sudah bersusah payah membuat acara semacam ini di rumahnya, bahwa betapa beruntungnya Abu Ya, bahwa rumahnya yang dikatakan oleh para ulama, bila mana rumah di dalamnya disebut nama Allah, disebut nama Rasulullah semacam ini, maka para penduduk langit melihat rumah tersebut bagaikan para penduduk bumi sedang melihat langit dengan indahnya penuh dengan bintang. فلا ننسى له هذا الفضل وهذا الخير وهذا التجهيز. ما شاء الله كم بذل من المال عشان يقيم هذا المجلس. Kata beliau, begitu pula kata beliau, subhanallah, betapa banyak apa yang beliau keluarkan daripada hartanya untuk menyediakan dan memfasilitasi acara ini. نعم حتى من سوربايا إلى هنا يعني من لم يشكر الناس لم يشكر الله. هو الذي اشترى لي التذكرة. جزاه الله خيرا. Begitu pula kata beliau, saya juga datang dari Surabaya sampai ke sini itu pun berkat wasilah Abu Yahya Syarbani yang telah membelikan saya tiket sehingga saya bisa sampai ke sini. Kenapa saya ungkapkan ini? Karena kalau saya tidak ungkapkan berarti saya tidak berterima kasih. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Orang yang tidak bisa berterima kasih kepada manusia sama saja tidak berterima kasih dengan Allah Subhanahu wa taala. مع أن لا يجب عليه ذلك لأن الله أمرنا قال جاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله في الدعوة إلى الله ليس بأموال غيركم. Padahal kata beliau, sebetulnya saya datang ke sini sama sekali tidak wajib, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Qur'an, bermujahadahlah, berjuanglah engkau untuk mendapatkan ridha Allah dengan dirimu dan dengan hartamu. وليس الصلاح أو مظهر العلم هو ما ترونه في جبتي أو عمامتي. لا والله كم في المجلس من إنسان صالح من مرأة صالحة لا يعلم بسرهم إلا الله سبحانه وتعالى. Kata beliau, bukanlah kata beliau seseorang yang alim itu terlihat dari penampilan zahirnya, dengan imamahnya, dengan salatnya, dengan penampilannya. Tidak, kata beliau, betapa banyak manusia-manusia yang duduknya mungkin tawadhu, duduknya di samping, duduknya di ujung, perempuan pun demikian, tidak terlihat dan tidak dilihat, tapi sebetulnya dia memiliki hubungan yang khusus dengan Allah Subhanahu wa taala. وإذا استعرضنا أحوال الصالحين في القرون الأولى ونأخذ نموذج كيف كانت أحوالهم. Seandainya kata beliau kita mau merenung dan melihat bagaimana ahwal atau keadaan-keadaan orang-orang soleh terdahulu, maka kita akan memetik daripada cerita-cerita indah mereka terdahulu. يقول النبي صلى الله عليه وسلم رب أشعث أغبر ذي طمرين يعني أثوابه ليس مزينة مدفوع بالأبواب لا ينتبه له لو أقسم على الله لأبره أي شيء يطلبه من الله مباشرة يعطيه الله. Sebagaimana kata beliau, Nabi SAW sampaikan dalam sebuah hadis, berapa banyak, seringkali sangat banyak orang yang mungkin wajahnya penuh dengan debu, rambutnya osang-asing, pakaiannya sangat sederhana, seandainya dia datang ke satu pintu rumah orang lain, sungguh dia akan ditolak karena sangat-sangat sederhana, tidak menarik tersebut. Akan tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, lau aqsama billah, seandainya dia bersumpah kepada Allah, seandainya dia meminta kepada Allah, orang yang pakaiannya sangat sederhana, penampilannya sangat sederhana, membuat orang sedikit pun tidak tertarik dengannya, tapi kalau dia mau meminta kepada Allah, apapun yang diucapkannya pasti Allah kabulkan. Berapa banyak orang yang demikian, kata beliau. Qala Sayyidina Umar, ya Rasulullah, hal lana an nara wahid min ulaik. Kemudian saat itu Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu berkata kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, bolehkah kami melihat orang yang semacam itu, yang pakaiannya dan penampilannya sangat sederhana, mastur, tersembunyi, tapi dia luar biasa hubungannya dengan Allah Taala. Qala khairu ulaika alqaum rajulun yuqalu lahu Uwais ibn Amir al-Qarani, Sayyidina Uwais al-Qarani. Kemudian kata beliau sallallahu alaihi wasallam, wahai Umar,
orang yang semacam itu, manusia terbaik di dalam golongan orang yang sangat sederhana itu adalah yang bernama Sayyiduna Uwais Al-Qarani. لم يرني النبي صلى الله عليه وسلم قال سيدنا أويس جاء إلى المدينة ولكنه لم يجتمع بالنبي صلى الله عليه وسلم. Dan dikatakan kata beliau, Rasulullah SAW berkata kepada Sayyidina Umar, wahai Umar, sesungguhnya Uwais tersebut pernah datang ke Madinah dan tidak pernah melihatku, tidak sempat berkumpulku. قال سيدنا عمر لماذا لم يرك يا رسول الله؟ Kemudian kata Sayyidina Umar, kenapa wahai Rasulullah, kalau Uwais datang dari tempat yang jauh sudah sampai ke Madinah tapi tidak bisa melihat engkau? قال جاء ونحن في الغزوة وإنما منعه من رؤيتي أمران غلبة حاله وبره بأمه. Kemudian kata beliau, saat Sayyidina Uwais Al-Qarani datang ke kota Madinah, yang menyebabkan dia tidak bisa melihatku adalah dua hal. Yang pertama kata beliau, saat Uwais Al-Qarani datang ke kota Madinah, aku saat itu tidak berada di rumahku karena aku sedang berada di medan peperangan yang harus aku selesaikan. Sehingga setelah aku pulang, Uwais Al-Qarani harus cepat pulang. Kenapa? Karena keadaannya yang sangat memilukan dan ibunya yang sedang menunggu-nunggunya. Karena Uwais Al-Qarani terkenal seorang manusia yang sangat bakti dan tepat janji dengan ibunya. والمقصود بغلبة حاله فقره ليس عنده من المال ما يجي مرة أخرى وبره بأمه كانت أمه عاجزة ولا تنظر عمياء فكان يكفلها ويهتم بها. Kemudian kata beliau, saat itu yang dimaksud dengan keadaan Sayyiduna Uwais Al-Qarani sangat memilukan tersebut adalah Sayyiduna Uwais Al-Qarani adalah manusia yang sangat miskin, sangat fakir, sehingga tidak memiliki duit yang banyak, ongkos yang banyak untuk mengulangi datangnya ke Madinah agar bisa bertemu dengan Nabi SAW. Akhirnya Uwais Al-Qarani hanya kali itu datang ke kota Madinah dan tidak berjumpa dengan Nabi. Dan kenapa beliau tidak sering ke kota Madinah? Satu, tidak memiliki ongkos yang banyak. Dua, karena beliau harus berbakti dengan ibunya yang ibunya sudah tua renta dan tidak bisa melihat. Sehingga Uwais Al-Qarani terkenal harus selalu melayani ibunya. قال سيدنا أبو بكر فهل لنا أن نراه يا رسول الله مرة أخرى؟ Kemudian Sayyidina Abu Bakar pun berkata, ya Rasulullah, bolehkah kami suatu saat nanti melihat Uwais Al-Qarani tersebut? قال أما أنت فلا أبو بكر لن يرى. Kemudian kata Rasulullah, wahai Abu Bakar, tidak, kamu cukup tidak perlu melihat Uwais Al-Qarani. وهذا يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم من علوم الغيب كيف درى أن أبو بكر سيموت قبل أن يلتقي به. Ini kata beliau menunjukkan bahwa luar biasanya pandangan Rasulullah SAW, bahwa Rasulullah SAW mengerti apa yang akan terjadi di masa akan datang, yaitu Abu Bakar akan meninggal dunia dan tidak akan lagi sempat bertemu Sayyidina Uwais Al-Qarani karena Abu Bakar sudah usianya sudah cukup tua. ولكن سيراه عمر وعلي. Kemudian kata Rasulullah, yang akan bertemu dan berjumpa dengan Sayyidina Uwais Al-Qarani dan sempat melihatnya itu adalah Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali. فإذا رأيتماه يا عمر ويا علي فقبلاه بين عينيه وقرئاه منا السلام بلغوه السلام. Kemudian kata Rasulullah, wahai Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, kalian berdua nanti punya kesempatan bisa berjumpa dengan Uwais Al-Qarani. Maka saya sampaikan kepada kalian, datangi mereka dan sampaikan salamku langsung untuknya. قالوا صفه لنا يا رسول الله. Kemudian kata mereka berdua, Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, tolong ceritakan dan sifatkan kepada saya bagaimana sosok Uwais Al-Qarani tersebut. قال يقدم في غبراء الرجال يعني مع الناس الذين لا ينتبه لهم في الحج يعني مع الناس العاديين. Kemudian karakter Uwais Al-Qarani, kalau kamu mau ngerti siapa Uwais Al-Qarani, karakternya, sifatnya, ciri-cirinya, dia adalah manusia yang sangat sederhana, biasa, tidak menonjolkan dirinya siapapun di hadapan orang lain. كان به مرض البرص فدعا الله أن يشفيه منه فشفاه إلا موضع درهم مثل الفلوس هكذا تحت يده وقيل في كفه. Kemudian kata beliau, Uwais Al-Qarani itu pernah mendapatkan ujian dari Allah memiliki penyakit baras,
yaitu penyakit yang ada di kulit, sehingga dia berdoa kepada Allah Ta'ala untuk disembuhkan, dan ternyata disembuhkan oleh Allah Ta'ala, tapi disisakan sedikit seperti koin, kata beliau, yang letaknya di bawah keteknya, dan ada juga yang mengatakan di telapak tangannya. وقبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده جبة فقال سيدنا علي يا رسول الله هذا من ميراثك نعطيها من هذه الجبة لمن بعد موتك. Kemudian Sayyidina Ali saat itu bertanya kepada Rasulullah, manakala Rasulullah masih hidup. Lalu kata Sayyidina Ali, wahai Rasulullah, betapa indah jubahmu itu, maka kira-kira engkau wariskan ke siapa nanti? Siapa yang akan engkau berikan jubah ini, wahai Rasulullah? فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذه أمانة مني إلى أويس القرني هذه لحق أويس وهو في اليمن عاد ما جاء. Kemudian kata Rasulullah, ini jubah akan aku berikan sebagaimana amanahnya, akan aku berikan kepada Sayyidina Uwais Al-Qarani. Perhatikan, Uwais Al-Qarani berada di Yaman, sedangkan Rasulullah saat itu berada di kota Madinah. فمضت خلافة سيدنا أبو بكر كم مكث 2 و6 أشهر و16 يوم مضت ثم جاءت خلافة سيدنا عمر وقدم سيدنا أويس مع حجاج اليمن إلى مكة. Kemudian kata beliau, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka berlalulah masa khilafahnya Sayyidina Umar 2 tahun lebih, kemudian Sayyidina Abu Bakar 2 tahun lebih, kemudian datanglah masa kekhalifahan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Maka saat itu datanglah sekelompok rombongan, yang di dalam rombongan tersebut para haji yang berangkat haji ke Mekah, dan di dalamnya ada Uwais Al-Qarani. أول عمل بدأ به سيدنا عمر في خلافته هو البحث عن هذا الرجل. سافر من المدينة إلى مكة ومعه سيدنا علي يبحث عن سيدنا أويس القرني رضي الله عنه. Yang pertama kali dilakukan oleh Sayyidina Umar setelah beliau menjabat sebagai khalifah Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab, beliau membawa Sayyidina Ali karramallahu wajhah berangkat dari kota Madinah, berangkat ke Mekah. Apa yang dilakukannya? Mencari dan terus mencari mana yang namanya Sayyidina Uwais Al-Qarani. جاء سيدنا عمر إلى الحجاج قال أفيكم أويس؟ من أويس؟ أفيكم أويس؟ لم يجب أحد. Kemudian saat itu Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu setiap kali bertemu orang yang berangkat haji, dia selalu bertanya, apakah di antara kalian ada yang bernama Uwais? Apakah di antara kalian ada yang bernama Uwais? Apakah di antara kalian ada yang bernama Uwais? Selalu menanyakan begitu. ثم قال ليقم جميع الحجاج كلهم يقومون. Kemudian saat itu Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu menyuruh semua hujjaj, semua orang-orang yang sedang melakukan ibadah haji tersebut untuk berdiri semuanya. ثم قال يجلس جميع الحجاج إلا حجاج اليمن أهل اليمن فقط. Kemudian setelah itu kata Sayyidina Umar, silahkan duduk semua haji kecuali haji-haji yang datang dari kota Yaman. ثم قال يجلس أهل اليمن إلا أهل مدينة قرن. Kemudian orang-orang Yaman silahkan duduk semuanya kecuali orang-orang Yaman yang berada di daerah Qaran. فقالوا فدعاهم سيدنا عمر أهل قرن وقال أين أويس بن عامر القرني. Kemudian setelah sisa sedikit orang-orang Yaman tersebut, orang-orang Qaran tersebut, maka kata Sayyidina Umar, di mana di antara kalian yang namanya Uwais bin Amir Al-Qarani? قالوا ليس فينا أويس ولكن لعلك تبحث عن واحد تركناه يرعى الإبل منذ أن خرج لم يتكلم معنا ولكن هو إنسان أقل من أن تسأل عنه ما يستاهل حتى تسأل عنه يعني إنسان بسيط جدا ماذا تريد منه. Kemudian kata orang-orang Qaran tersebut, kalau di antara kami yang saat ini tidak ada yang bernama Uwais bin Amir Al-Qarani. Mungkin kalau pian mau tahu silahkan tanya dengan orang yang tuh bicaranya sangat sedikit, tidak ada yang membicarai dan dia tidak memulai berbicara dengan orang lain. Orangnya sangat sederhana, orangnya tidak terlalu diperdulikan oleh orang lain. فجاء سيدنا علي وسيدنا عمر إلى ذلك الرجل وهو قائم يصلي والإبل ترعى حواليه. الإبل يعني أنت يأكل الطعام في الأرض. Kemudian saat itu Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali berdua berjalan mendatangi laki-laki tersebut yang sedang duduk sendirian, sangat sederhana, tidak menarik tersebut. Lalu kemudian ternyata didapati laki-laki itu sedang sholat. Ketika dia sedang sholat, ontanya sedang mencari makanan di sekelilingnya. فلما شعر أنه يوجد أناس خفف الصلاة صلى سريعا.
Saat itu laki-laki yang tidak menarik tersebut, dia merasa diperhatikan oleh manusia solatnya, maka dia pun mempercepat untuk menyelesaikan solatnya. فأقبل عليه سيدنا عمر وسلم عليه ورد عليه السلام. Kemudian menghadaplah dan datanglah ke hadapan orang tersebut, Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, dan kemudian mereka berdua mengucapkan salam, Assalamualaikum, dan beliau pun menjawab salam tersebut. فقال له سيدنا عمر ما اسمك؟ Lalu Sayyidina Umar bertanya kepada laki-laki tersebut, siapa namamu? فقال أنا عبد الله. Kemudian dia menjawab, saya adalah hambanya Allah. فقال سيدنا عمر كلنا عبيد لله ما اسمك الذي سمتك به أمك؟ Kemudian kata Sayyidina Umar, kira gerigitannya Sayyidina Umar, ujar Sayyidina Umar, ya kamu hambanya Allah, kami pun hambanya Allah. Tapi yang saya tanyakan namamu yang diberikan oleh orang tuamu. فقال اسمي أويس بن عامر القرني. Lalu dia pun dengan jujur menjawab, saya adalah Uwais bin Amir Al-Qarani. Subhanallah. فقال له أرني يدك سيدنا عمر يعني أخبرني بيدك. Kemudian kata Sayyidina Umar, coba angkat tanganmu, saya ingin melihat tanganmu. فرأى فيه أثر البرص الذي أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم. Kemudian Sayyidina Umar pun langsung tertuju pandangannya kepada penyakit kulit yang telah diceritakan sejak lama oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال ومن أنت؟ قال أنا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وهذه العلامة أخبرنا بها النبي وأخبرنا بك. Kemudian Sayyidina Uwais pun bertanya, pian siapa? Jadi selancang itu bertanya. Lalu kemudian kata Sayyidina Umar, saya adalah Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, dan saya mendapati alamat itu yang diceritakan oleh Rasulullah SAW, sehingga saya pun ceritakan kepadamu. وهذا أخي علي بن أبي طالب. Dan ini adalah saudara saya Ali bin Abi Thalib. فقال سيدنا أويس أوه يا أمير المؤمنين الأسماء كثيرة يمكن هذا شخص آخر ليس أنا ابحث عنه. La ilaha illallah. Kemudian Sayyidina Uwais Al-Qarani yang sudah jelas-jelas cirinya sudah sangat nampak tersebut, saking tawadhu'nya beliau mengatakan, wahai Umar, wahai Amirul Mukminin, mungkin yang engkau cari Uwais yang lain, bukan saya. Uwais banyak Uwais yang lain, mungkin bukan saya orangnya. قال له سيدنا عمر لا والله ما هو إلا أنت. Kemudian kata Sayyidina Umar, demi Allah tidak ada orang yang bernama Uwais dan memiliki ciri-ciri yang telah diceritakan oleh Rasulullah kecuali engkau, wahai Uwais. فنظر إليه سيدنا أويس قال ما دام أن السر انكشف أين الجبة التي أرسلها النبي صلى الله عليه وسلم؟ أين الجبة الهدية الأمانة؟ Maka saat itu Sayyidina Uwais dengan pandangannya yang tajam memandang kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab, lalu kemudian bertanya, wahai Umar, mana jubah yang telah dikirim dan dipesankan oleh Rasulullah untukku? Subhanallah. فبكى سيدنا عمر وقال لم يكن مع رسول الله أحد إلا أنا وعلي في ذلك الوقت هذا سر ما أحد يعرف به. Maka saat itu menangislah Sayyidina Umar bin Al-Khattab, terharu. Ternyata betul ini manusia bukan sembarang manusia. Dia punya pandangan khusus, pandangan yang tidak diketahui oleh siapapun. Maka kata Sayyidina Umar, wahai Uwais, saat itu aku hanya bersama Sayyidina Ali dan bersama Rasulullah. Tidak ada satu orang pun yang mengetahui tentang pembicaraan kami terkait jubah ini. فأخرجوها وناولوها له. Maka kemudian Umar mengeluarkan jubah dan kemudian memberikan kepada Sayyidina Uwais Al-Qarani. فأخذها على جانب وقام يصلي لله تعالى ويشكر الله. Dan kemudian dia pun memakainya dan dia pun salat tanda mensyukuri atas nikmat tersebut. ثم يأخذ الجبة ويضعها على عينيه ويقول إن حبيبي رسول الله حملني حملا ثقيلا إن حبيبي رسول الله حملني حملا ثقيلا يعني يعطيني مسؤولية كبيرة. Kemudian dia pun mencium dan kemudian mengecup jubah tersebut sambil berkata, wahai Rasulullah kekasihku, wahai ini adalah jubah kekasihku Rasulullah. Sesungguhnya kekasihku Rasulullah telah mendapati ujian yang sangat berat saat berdakwahnya. Dia adalah seseorang yang sangat mampu memikul ujian yang sangat berat tersebut. ثم قال له سيدنا علي وأيضا أمرنا رسول الله أن نطلب منك الدعاء لي ولأخي علي وأن تستغفر للمؤمنين والمؤمنات. Dan kemudian kata Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, begitu pula kami datang kepadamu, kami diperintahkan oleh Rasulullah untuk meminta doa kepadamu, wahai Uwais. Doakan kami
dan doakan seluruh muslimin dan muslimat dimanapun mereka berada. قال يا عمر أما أن الاستغفار للمؤمنين والمؤمنات فإني أستغفر لهم بعد كل صلاة. Kemudian wahai kata Sayyidina Uwais Al-Qarni, wahai Sayyidina Umar, sesungguhnya doa untuk orang mukminin dan mukminat sudah saya lakukan sejak lama setiap kali saya setelah salat 5 waktu. ثم قال له سيدنا عمر أعطنا موعظة عظنا نصيحة. Kemudian kata Sayyidina Umar, kalau begitu berikan saya nasihat yang berharga untuk hidup saya. فقال له يا عمر هل تعرف الله؟ Kemudian dia pun bertanya, Uwais pun bertanya kepada Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab, wahai Sayyidina Umar, apakah engkau sudah mengenal Allah? فقال سيدنا عمر نعم نعم وهو يبكي. Maka Sayyidina Umar pun terharu dan mengatakan iya. فقال له من يعرف الله لا يحتاج إلى غيره. Maka kemudian kata Sayyidina Uwais, wahai Umar, orang yang sudah mengenal Allah tidak lagi perlu kepada siapapun yang lain. ثم قال له استودعكم الله اذهب الآن فقد حان يوم القيامة فلن نلتقي إلا في يوم القيامة. Kemudian kata Sayyidina Uwais, wahai Umar, kalau begitu silahkan engkau pergi. Semoga saya titipkan engkau kepada Allah. Semoga Allah menjagamu dan kita tidak akan lagi bertemu kecuali nanti di hari kiamat. فقال له سيدنا عمر نعطيك من يخدمك ويسافر معك إلى اليمن فقال دعني وشأني لا أحتاج إلى أحد. Kemudian Sayyidina Umar pun berkata kepada Sayyidina Uwais Al-Qarni, wahai Uwais, kami akan berikan seseorang budak agar dia selalu mendampingimu dan selalu melayanimu dimanapun engkau perlu. فعندما رأى أهل قرن هذا المشهد تعجبوا هذا الرجل المسكين هذا شأنه كلهم اجتمعوا حواليه. Kemudian yang tadinya Ahlul Qaran, orang-orang dari penduduk Qaran yang tidak peduli dengan beliau, yang tidak melihat kepada beliau, yang tidak perhatian dengan beliau, yang menganggap remeh dengan beliau, semuanya heran, takjub dengan melihat keadaan Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali begitu menghargai kepada Uwais Al-Qarni. Lalu kemudian setelah kejadian itu semuanya mendekat kepada Uwais Al-Qarni. وهكذا ظلوا الناس حواليه وعند الرجوع إلى اليمن ترك قافلة اليمن ودخل مع أهل الكوفة خفية ما أحد يعرف. دخل مع أهل العراق ترك قافلة اليمن ودخل مع أهل العراق. Kemudian saat selesai haji semuanya pulang, lalu kemudian Sayyidina Uwais Al-Qarni berpisah dari kelompok orang-orang Yaman dan masuk kepada kelompok العراق والكوفة. kelompok orang Kufah. نعم وهذا حال الصالحين دائما يحبون يتخفون ليس كما نحن هذا حال المنافقين الذي نعيشه الآن. لا حول ولا قوة إلا بالله. Begitulah kata beliau keadaan orang-orang saleh terdahulu. Mereka ketika dikenal semakin bersembunyi. Mereka ketika semakin dimuliakan, mereka semakin bersembunyi. Mereka tidak suka hal demikian. Begitulah kata beliau hal-halnya para salihin. Jauh berbeda dengan keadaan kita. Kita mencari perhatian, kita mencari kemuliaan, kita mencari pandangan orang lain, kita mencari penghargaan dari orang lain. Ini adalah sifat-sifat orang munafik kata beliau. Mudah-mudahan Allah jaga kita semuanya. أسأل الله أن يجيرنا وإياكم من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق. Mudah-mudahan Allah jaga kita semuanya daripada sifat-sifat munafik, daripada sifat-sifat orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada sifat-sifat pendurhaka yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. وكان يمشي مع أهل الكوفة ومن سأله عن اسمه يقول عبد الله عبد الله عبد الله وكلهم ينادوه عبد الله. Perhatikan hadirin yang dimuliakan Allah, manakala Sayyidina Uwais Al-Qarni telah menyembunyikan dirinya di dalam kelompok orang-orang Irak, yaitu orang-orang Kufah, dan maka manakala orang-orang Kufah selalu bertanya kepadanya, siapa namamu? Dia selalu menjawab, saya Abdullah, saya hambanya Allah. Orang lain lagi bertanya, siapa namamu? Saya Abdullah, saya hanya hambanya Allah. Selalu menjawab demikian, tidak berbangga diri, saya Uwais Al-Qarni yang telah dikirimkan salam langsung oleh Rasulullah. Tidak, dia mengatakan saya hambanya Allah. وسمع عنه هرم بن حيان هذا من تلاميذ سيدنا علي. هرم بن حيان مريد سيدنا علي فسافر من البصرة إلى الكوفة يطلب أويس القرني. هرم بن حيان. Kalau seandainya kalian pernah mendengar cerita seseorang yang bernama Harib bin Hayyan, yaitu muridnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dia berangkat dari min Basrah.
Dia berangkat dari kota Basrah menuju kota Kufah. Apa yang beliau cari? Tidak mencari harta, tidak mencari apa-apa, kecuali yang dia cari satu orang, yaitu Uwais Al-Qarani. وهو يبحث عنه ويسأل الناس أويس أويس ما أحد يعرف اسم أويس بالمرة. Sampai beliau keliling kota Kufah mencari Uwais dan Uwais, satu orang pun di kota Kufah tidak ada yang mengerti mana orangnya Uwais tersebut. فبينما كان يمشي بقرب النهر قال إني لأجد نفحة طيبة تأتي من هنا. موجود ريحة طيبة. Kemudian manakala Harib bin Hayyan tersebut duduk di pinggir sungai, lalu kemudian dia pun berkata, saya telah mencium aroma yang sangat indah, aroma yang sangat wangi, bau yang sangat menyejukkan. وهذا معنى لا يعرف الولي إلا الولي. Ini kata beliau daripada ibarat bahwa sesungguhnya tidak ada seseorang itu mengerti kepada wali kecuali dia adalah wali. Tidak mengetahui siapa wali kecuali dia adalah orang itu wali. فمشى سيدنا هرم بن حيان حتى وجد رجل يتوضأ على النهر وهو نحيل الجسم. Kemudian kata beliau, berjalanlah Harib bin Hayyan tersebut di pinggir sungai, pelan-pelan dia berjalan menyusuri sungai. Lalu beliau pun menemukan ada satu orang yang sangat kurus badannya, yang sangat berdebu tubuhnya, dan orang tersebut duduk penuh dengan ketawaduan, duduk penuh dengan kerendahan hati. وجده يتوضأ من ماء النهر وضوء. Dan saat itu laki-laki tersebut sedang berwudu di sungai tersebut. فسلم عليه سيدنا هارب بن حيان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسيدنا أويس متجه نحو الماء لا يلتفت إلى الوراء. Kemudian dari belakang Sayyidina Harib bin Hayyan mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laki-laki tersebut sedikit pun tidak menoleh ke belakang. فلما أكملوا الوضوء قال وعليك السلام ورحمة الله يا هرم بن حيان. Maka setelah selesai berwudu, lalu kemudian Sayyidina Uwais Al-Qarani tersebut menjawab salamnya, Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wahai Harib bin Hayyan. قال له من أخبرك باسمي؟ قال لا تسأل فقد نبأني العليم الخبير باسمك وبمجيئك. Allahu Akbar. Kemudian Harib bin Hayyan pun merasa heran dan bingung, dan kemudian bertanya kepada laki-laki tersebut, siapa yang memberitahu kepadamu tentang namaku? Maka Uwais Al-Qarani pun menjawab, engkau tidak perlu mikir banyak, telah memberitahu kepadaku oleh Allah Subhanahu wa taala. قال له هرم بن حيان عظني يا أويس أعطني موعظة. Kemudian ringkas cerita, Harib bin Hayyan pun langsung saja meminta nasihat kepada Uwais Al-Qarani, tolong berikan saya nasihat wahai Uwais. قال له يكفيك قول ربك وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Maka kemudian Uwais Al-Qarani mengatakan kepada Harib bin Hayyan, wahai Harib bin Hayyan, cukup kepadamu dengan firman Allah Ta'ala, nasihat langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna, tidaklah aku ciptakan jin wal ins dan manusia semuanya illa liya'budun, kecuali hanya untuk beribadah dan menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. كان له حال عجيب في قيام الليل، ليلة من الليالي يقيم هكذا قيام حتى الفجر، وليلة راكع حتى الفجر، وليلة ساجد حتى الفجر. Ada Uwais. أويس. Dan kata beliau, di antara keanehan dan keluar biasaan Uwais Al-Qarani, satu malam Uwais Al-Qarani berdiri, dan malam besoknya Uwais Al-Qarani ruku', malam besoknya lagi Uwais Al-Qarani full semalaman sujud. وكان حاله عجيب، طعامه يأكل من المزبلة، الطعام الذي يرميها الناس، وكان يوم يأكل والكلب ينبح عليه، فقال لا أنت كل من جانبك وأنا من جانبي، إذا أنا نجوت من النار ودخلت الجنة فأنا أفضل، وإذا أنا دخلت النار فأنت أفضل، لأنك يوم القيامة تكون تراب. Nah, kemudian dan keadaan atau karakter sifat keseharian Uwais Al-Qarani itu suka makan makanan yang sudah dibuang orang di bak sampah. Maka diambil, biasanya dimakan oleh Uwais Al-Qarani. Saking sederhananya Uwais Al-Qarani, makanannya adalah makanan yang sudah dibuang orang di bak sampah.
Maka suatu hari kata beliau, Uwais Al-Qarani sedang makan. Maka datang seekor anjing ikut makan di bak sampah. Karena memang karakternya anjing suka makan di tempat yang kotor. Maka kata Uwais Al-Qarani, wahai anjing, silahkan makan engkau di sisi sana, saya makan di sisi sini. Saat kamu diciptakan Allah, saya pun diciptakan Allah. Kalau seandainya nanti saya dimasukkan Allah ke dalam surga, berarti baru saya lebih mulia daripadamu. Kalau saya masuk neraka, berarti kamu yang akan lebih mulia di hadapan Allah daripada saya. Ini tawadhu'nya Sayyidina Uwais Al-Qarani, tidak merasa lebih hebat daripada seekor anjing selama dia belum dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surganya. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. وكان يأخذ الطعام الذي يرمي به الناس ويتصدق به ثم يقول اللهم لا تؤاخذني بمن بات جائعا الذي يبيت وليس عنده الطعام يا الله سامحني لا يكون عندي ذنوب بسبب ذلك. يعني يرى أنه مقصر في حق الناس. Kemudian kalau seandainya Uwais Al-Qarani memiliki sesuatu yang lebih, maka Sayyidina Uwais Al-Qarani selalu bermohon kepada Allah, ya Allah, jika seandainya ada orang yang di malam ini yang kelaparan, ya Allah maafkan, ya Allah jika saya tidak bisa memberinya. Ya Allah, jika ada di antara sekitar saya, ya Allah ada yang kesusahan, ya Allah mohon maafkan saya. Selalu Uwais Al-Qarani merasa dirinya yang bersalah, selalu merasa dirinya yang kurang perhatian dengan orang lain, tanpa selalu mencari perhatian dari orang lain. Dia selalu memikirkan orang lain tanpa memikirkan dirinya sendiri. قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه أيضا عبد الله متخفيا فيدخله يوم القيامة الجنة متخفيا يخلق الله 1000 ملك وفي رواية 70,000 ملك على صورة أويس عندما يدخل الجنة يدخلون معه حتى لا يعرف الناس من أويس. يعني عندما يدخل الجنة يوم القيامة يأتي ملائكة وجوههم مثله. الله أكبر. Kemudian berapa banyak kata beliau orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Ada yang mengatakan 1000, ada yang mengatakan 70.000. Nanti manakala masuk surga, mereka melihat wajah-wajah orang yang berada di dalam surga tersebut mirip dengan Uwais Al-Qarani. Wa innahu yawmal qiyamati yashfa'u fi mithli qabilat Rabi'a wa Mudar. Yani adad kama naqul Kalimantan wa Surabaya. Yani yashfa' fi mithli hadha al-adad. Ada Uwais yaumul qiyamah. Dan Sayyidina Uwais Al-Qarani kata beliau di antara keistimewaannya lagi, beliau akan memberikan pertolongan syafaat kepada orang yang banyaknya seperti kabilah Rabi'ah, yaitu seperti kata beliau banyaknya orang Surabaya dan digabung dengan orang Kalimantan banyaknya. Itu akan diberi syafaat oleh Sayyidina Uwais Al-Qarani. Saking hebatnya Uwais Al-Qarani memiliki kedudukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayat ukhra lil Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi yaqul yashfa' fi 'adad ghanam qabilat Rabi'a wa Mudar ala 'adad sya'r al-ghanam haqqahum laysa ala 'adad an-nas. Kata beliau, begitu pula kata beliau diriwayatkan bahwa ada seseorang yang bernama Sayyidina Abdul Ghani. Al-Ghani Al-Maqdisi. Abdul Ghani Al-Maqdisi. Beliau juga kata beliau akan memberikan syafaat kepada manusia seperti banyaknya bulu dombanya Sayyidina Rabi'ah. Indama ikhtaru tariq Allah Subhanahu wa taala a'tahum Allah hadhihi al-maqamat. Begitulah kata beliau keadaan kita. Manakala manusia itu memilih jalannya untuk Allah, maka Allah akan memberikan semuanya. Wa min kalamihi radhiyallahu anhu Sayyidina Uwais kama fi kitab Tabaqat al-Khawas yaqul ثلاثة أوصاف من كانت فيه هو إلى النار أقرب منه إلى الجنة. Kemudian di antara kalam atau mutiara daripada Sayyidina Uwais Al-Qarani radhiyallahu anhu ardah, beliau mengatakan ada 3 sifat yang bila mana ada dalam diri manusia maka dia akan lebih dekat dengan nerakanya Allah. أولها قال من يفضل الأغنياء على الفقراء هذا يكون قريب من النار. Kemudian kata beliau yang pertama, orang yang sangat dekat dengan neraka, kata Uwais Al-Qarani, orang yang selalu mendahulukan orang-orang sugih, selalu mendekati dengan orang-orang sugih, mendekatinya karena ada tujuan sesuatu dengan orang-orang sugih daripada orang fakir. Dia selalu perhatian dengan orang sugih tanpa perhatian dengan orang fakir. As-sifatu tsaniyah man syahwatuhu fi ladhidh at-ta'am, la yurid illa ta'am ladhidh bas yufakkir kulluhu fi at-ta'am. Kemudian kata beliau di antara orang
orang yang sangat dekat nanti di hari kiamat dengan nerakanya Allah adalah orang yang makanannya suka milih-milih. Tidak akan makan kecuali makanannya harus nyaman. Tidak akan minum kecuali minumnya harus nyaman. Ini orang, kata beliau, adalah orang yang akan memiliki sifat karakter bakal jadi penghuni nerakanya Allah Ta'ala. الصفة الثالثة صاحب التكبر نسأل الله أن يعيذنا من ذلك. Yang ketiga, kata beliau, adalah orang yang memiliki hati merasa lebih baik dari orang lain. Hati bertakabur, hati yang sombong. Mudah-mudahan Allah jaga daripada sifat ini kita semuanya insyaallah. حصل اختلال في ميزان الصالحين والمحبة معرفة ذلك مثلا في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. لو أنا مثلا أو أي عالم يأتي إلى يمشي في السوق ليس عنده الجبة أو العمامة، ما أحد بيقول له حتى السلام عليكم، لكن عندك جبة عمامة فوتو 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 صح؟ أيوة بيشغلك الناس. لماذا؟ لأن أصبح الإيمان في أعينهم والعلم يقولون بالجبة بالعمامة، لأن القلوب خاربة، وإلا ستعرف الصالحين والله لو كان حتى يمشي عنده صارون فقط ليس عنده أي شيء آخر. Maka kata beliau, begitulah kata beliau keadaan-keadaan kita, keadaan para ulama. Kadang-kadang berapa banyak orang-orang soleh, kalau mereka berjalan tanpa imamah, tanpa jubah, satu orang pun tidak ada yang mengerti dan tidak mengucapkan salam kepadanya. Tapi kalau sudah pakai jubah, pakai imamah, oh semua orang mendekat, sampai ada yang minta foto dan lain sebagainya. Begitulah kata beliau, keadaan kita di akhir zaman ini sangat-sangat mengkhawatirkan. إذن أنا استنتجت من ذلك على أن الناس يسلم على الجبة والعمامة ليس علينا، ويطلب الصورة مع الجبة والعمامة ليس مع الشخص ذاته. Maka saya merasa, kata beliau, kalau keadaan manusia di zaman ini imannya hanya di mata, iman mereka di pandangan. Kalau memandang, wah ini biasa aja, maka mereka tidak akan memuliakan. Iman mereka bukan di hati, iman mereka di mata. Sehingga saya merasa, kata beliau, kalau ada orang berfoto dengan saya, manakala saya berpakaian seperti ini, berarti orang itu berfotonya bukan dengan diri saya, tapi empat berfoto lawan imamah dan jubah saya. كان أحد الصالحين الشيخ الجبرتي من علماء زبيد ذهب إلى عزومة يوم من الأيام. Dahulu, kata beliau, ada seorang salihin yang bernama Imam Jabarti. دعاه أحد الناس في عزومة. Kemudian beliau pergi ke satu undangan perkawinan yang beliau dipanggil dan diundang untuk hadir ke sana. وعندما خرج من مزرعته كان يشتغل في المزرعة ما لبس ثوب العلم ثوب الذي يلبسه ودائما. Kemudian kata beliau Sayyidina Jabarti tersebut pergi ke undangan itu dengan pakaian yang sangat sederhana. Apa pakaiannya? Yaitu pakaian orang nang habis datang dari pehumaan. Karena gawian beliau Sayyidina Jabarti tersebut adalah habis dari pehumaan. Maka beliau datang ke undangan itu dengan pakaian yang sangat sederhana. عندما أراد أن يدخل إلى البيت اعترض الخادم قال له لا هذه العزومة خاصة بالعلماء بس. Kemudian manakala beliau datang ke undangan tersebut, maka orang yang jaga pintu menolak beliau. Oh, tidak boleh masuk ke sini. Orang pehumaan tidak boleh masuk ke sini karena ini undangan khusus untuk ulama-ulama besar. وهو أكبر علماء زبيد في زمانه. Padahal kata beliau di zaman itu Sayyidina Jabarti itu adalah ulama sangat besar di daerah Zabid di Yaman. العجيب رجع إلى بيته ولبس جبته وعمامته وجاء. Kemudian beliau pun heran, oke, kalau begitu saya pulang. Maka beliau pun setelah sampai di rumah mandi, memakai pakaian jubah kebesarannya, memakai imamahnya, dan kemudian kembali ke undangan tersebut. دخل افتح الطريق الشيخ جاء افتح الطريق جلس في رأس المجلس. Dan semua orang melihat Sidin datang sudah pakai imamah, sudah pakai jubah, sudah pakai dengan pakaian kebesaran. Dari kejauhan orang sudah memberikan isyarat, oh buka jalan, Habibnya datang, buka jalan. Masya Allah. فأخذ الطعام كان يضع في عمامته في جبته ما يأكل في فمه. هذا مجنون ايش هذا؟ قال لا هذا للجبة والعمامة ليس لي. أنا أول جئت ما أحد يبالي أصلا. Kemudian Sayyidina Jabarti tersebut manakala sudah masuk ke dalam acara itu, beliau ngambil buah, beliau ngambil makanan, tapi bukan dimasukkan ke dalam mulutnya, tapi dimasukkan dalam imamahnya, dimasukkan dalam gamisnya, dimasukkan dalam jubahnya. Maka orang-orang bertanya, kenapa wahai Habib, maka wahai Syekh, engkau melakukan demikian? Makan. Maka kemudian beliau berkata, tidak, saya tidak makan, karena saya datang ke sini dimuliakan bukan karena diri saya, tapi karena jubah saya. Biar jubah saya yang makan, biar saya yang datang.
Tadi soalnya saya datang dengan diri saya seadanya, satupun tidak ada yang menyuruh saya makan. Bahkan saya diusir dari tempat ini. Sallu ala Nabi Muhammad. اللهم صل على نسأل الله أن ينور بصائرنا وأن يرزقنا كمال الأدب مع أولياء الله الظاهرين والمستورين. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi cahaya ke dalam hati kita dan memberikan kita semuanya adab, akhlak dan kemudian sangka baik kepada orang-orang yang saleh, baik yang terkenal ataupun yang tersembunyi. وقد سمعنا الحديث من أخينا في الله تعالى اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. يقول ابن علان هذا الحديث جمع جميع معاملات الشريعة. Kemudian kata beliau, alhamdulillah barusan kita mendengar sebuah hadis yang sangat indah yang diajarkan oleh guru kita, kata beliau Al Habib Syauqi, tentang sebuah hadis yang berbunyi جميع معاملات الشريعة. awal al-hadis اتق الله حيثما كنت. yang berbunyi ittaqillah haitsuma kunta, bertakwalah engkau dimanapun engkau berada dan dalam keadaan posisi pun engkau berada, dan hendaklah engkau iringkan dosamu dengan kebaikan, kesalahanmu dengan pahala, dan kemudian berakhlaklah dengan akhlak yang baik. Kemudian dikatakan oleh Ibnu Allan mengatakan bahwa sesungguhnya hadis tersebut, kata Ibnu Allan, adalah hadis yang mencakup segala macam kebaikan. أولها المعاملة مع الله، الثاني المعاملة مع النفس، الثالث المعاملة مع الخلق. Kenapa Ibnu Allan mengatakan hadis tersebut hadis yang sangat mencakup, hadis yang sangat sempurna, hadis yang sangat memenuhi keselamatan orang yang mengamalkannya? Karena di dalam hadis tersebut ada nasihat untuk memperbaiki hubungan dengan Allah, yaitu kalimat ittaqullah. Dan dalam hadis tersebut ada nasihat untuk kita memperbaiki hubungan dengan diri kita sendiri, yaitu mengikutkan atau mengiringkan kebaikan setelah kita melakukan kesalahan. Dan yang ketiga, di dalam hadis tersebut ada muamalah dengan manusia, yaitu kita diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW untuk berakhlak dengan manusia yang lain dengan akhlak yang baik. المعاملة مع الله بالتقوى، والمعاملة مع النفس بالعمل الصالح والتوبة، والمعاملة مع الناس بالخلق الحسن. Kata beliau, muamalah dengan Allah dengan bertakwa kepada Allah, dengan melaksanakan perintah dan menjauhi larangannya. Dan kemudian kita diperintahkan dalam hadis tersebut muamalah dengan diri kita sendiri, dengan nafsu kita sendiri, yaitu dengan bertaubat dan memperbanyak amal saleh. Dan yang ketiga, kita diperintahkan untuk muamalah dengan manusia, yaitu dengan cara berakhlak yang mulia. وفي الأخير لا يسعنا إلا أن نشكر جميع أهل فلنكرايا ومن خدمونا ووقفوا معنا، خصوصا حج شرباني وحج إيوان صاحب مرتبك، نعم. وسائق السيارة رفقي وحج شرواني الذي سكننا في منزله، وكل من بذل الخدمة. حبيبي فين يشرب دخان يكون. جزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم. وإيبو terima kasih، ما شاء الله يصنعون الطعام، النساء جزاهن الله خيرا. وسامحونا إذا قصرنا في حقكم في حال إقامتنا في هذه البلدة، ولا ندري هل نجتمع مرة أخرى أو لا، الأعمار بيد الله سبحانه وتعالى، لكن نسأل الله أن يطيل أعماركم وأعمارنا في طاعة الله سبحانه وتعالى. Dan kemudian kata beliau terakhir, saya ucapkan terima kasih banyak atas segalanya yang sudah dikorbankan, dikeluarkan, diperjuangkan sehingga kita bisa berkumpul seperti ini. Terkhusus kata beliau, saya ucapkan terima kasih banyak kepada Abu Ya Haji Syarbani yang sudah banyak memfasilitasi kami sehingga bisa berkumpul sampai hari ini. Dan kemudian begitu pula kepada Haji Iwan Sohib Martabak. Haji Iwan itu terkenal dengan martabaknya di Kasongan. Kemudian ada Ustadz Rifki, sopir sejati, saking sejatinya sekian. Kemudian Habibi antum la tashkurni ya. Antum بعدين. Kemudian begitu pula ibu-ibu semuanya yang sudah memasak, khususnya Umi yang sudah dengan keadaannya agak-agak kurang sehat tapi rela mengeluarkan waktu dan tenaganya untuk memasak, dan duitnya juga Masya Allah. Mudah-mudahan Insya Allah kemudian Haji Syarwani yang sudah meminjami rumah selama beliau nginap di Kasongan, terima kasih banyak. Ujar Sidin Barataan, makasih banyak. Semoga kita semuanya dibalas kebaikannya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang terbaik Insya Allah. وبعد أن شكرنا أهل فرنكلايا عامة نشكر أخونا أحمد أرباني خاصة لأنه هو السبب في مجيئنا إلى هذه البلدة.
Kemudian Jasidin ya kayak itu tadi tuh terima kasih banyak juga Jasidin lawan nih nama terjemah sini tuh terima kasih banyak Jasidin, Masya Allah. Dan beliau katakan bahwa ini kita kada tahu apakah kita akan ketemu lagi, wallahu alam, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kita nikmati pertemuan kita saat ini. Mudah-mudahan pertemuan ini tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. وهذا يسمى الإطناب ذكر الخاص بعد العام. يقول الله تعالى في ليلة القدر تنزل الملائكة والروح فيها. الروح هو من الملائكة لكن ذكره خاص يسمى الإطناب دليل التعظيم. نحن تركناكم في الأخير يعني. Jasidin membahas ilmu balaghah pulang. Jadi Jasidin ada dalam ilmu balaghah itu namanya al-itnab, yaitu setelah kalimat yang panjang datang kalimat yang pendek. Ini tujuannya tadi kata beliau disebutkan bahwa sesungguhnya saya berterima kasih kepada semuanya. Lalu di akhir padahal semuanya itu termasuk sudah. Cuman Sidin menyebut nama ulun terakhir karena beliau ingin ta'zim, membesarkan ujar Sidin. Ulun hanya menterjemah. أيضا هو الوسيلة لولا هو الناس ما بيفهم ماذا أقول إيش يعني هو المترجم. Karena kata beliau, seandainya kalau ada penterjemah, maka manusia tidak akan dapat faidah dengan apa yang saya ucapkan. Cuman saya ucapkan, orang kadang pahamnya gitu. أحيانا المتكلم قد يكون جيدا لكن المترجم غير جيد فالناس يقول إيش هذا الكلام يعني ما في فائدة من كلام الحبيب هذا أو الداعية كله بسبب المترجم. Kata beliau berapa banyak kata beliau orang penceramah itu luar biasa ceramahnya. Luar biasa ceramahnya. Jamil jiddan muhadharazah. Tapi kata beliau ternyata penterjemahnya kada baik, lalu penterjemahnya kada paham, penterjemahnya dhaif, penterjemahnya lemah, maka sehebat apapun pembicara tidak akan ada manusia yang bisa mengambil faidahnya. Wa ahyan yakun al-mutakallim jahil mithli yati mutarjim يترجم جميل ما شاء الله وهذا كما قال ابن الصلاح وزيادة الثقة مقبولة إذا في زيادة المصطلح مقبول يعني ليس مدلس. Kata beliau, tapi berapa banyak Sidin penceramahnya itu sebetulnya kada alim, jahil Sidin seperti aku. Ini Sidin tawadhu benarnya, ya kah? Tawadhu ini yadullu ala hakikah. Ini Sidin ini tawadhu benar, ujar Sidin. Berapa banyak pembicara tuh, penceramah tuh nang jahil seperti aku, tapi dengan berkat ya kah penterjemah nang alim, dia bisa mengungkapkan isi hati penceramah sehingga panjang kata-katanya. Itu ujar Sidin. Sallu ala Nabi Muhammad. اللهم صل وسلم عليه. وفي الأخير نختم بالدعاء من سيد الحبيب علي شوقي جزاه الله خير والعفو منكم. maaf. Dan begitu pula sebagaimana Habib Abdul Qadir minta maaf, ulun pun ucapkan maaf.